Takulandira lero Bashimina narrates imene tinalonjezera apa tabwera ndi kuyipa kwa nsima 5 according to science kapena 5 scientific drawbacks of nsima. Nde choyambirira nsima it's low in protein. Mumvesese pamene papa nsima mmakhala protein ochepa, so kumangopanga rely nsima yokhayokhayi opanda ndiwo zabwino zimene zili ndi protein wabwinonso zimapangisa kuti tikhale ndi protein deficiency makamaka kwa ana, zimene zimapangisa kuti atha kudwala matenda akwashoko. Chinthu chachiwiri, nsima mulibe ma amino acids abwino makamaka maize protein imeneyi timatcha zaini is low in lysine ndi tryptophan zimene zili critical kukula komanso immunity, ma immune functions. So nsima imakhala ikupanga lack ma essential amino acids anthupi mwathu. Chinthu number 3 kuyipa kwa nsima kwina according to science, nsima muli ma micronutrients ochepa kwambiri. So nsima ngati ili taphika nsima yoyera kapena gram meal, nsima imene imaluza zinthu ngati iron, zinc, fiber komanso ma vitamin zimene zimapangisa kuti tikhale ndi ma deficiencies osiyanasiyana. Number 4, nsima muli glycemic load imene ili high kwambiri. So you have to understand awan ma scientific names sitingathe kudziwa kuti kuchichewa kuti ngatanthauzire kuti chani, koma Mungu amvesesa mmene alilimo. Nsima ukayidya opanda ma fiber rich foods kapena ma protein rich foods zimapangisa kuti sugar wathu akwere mthupi, zimene zimapereka risk ku diabetes andiso zimapanga lead to energy crashes. Number 5, nsima imapanga promote overeating and weight gain. Nsima is energy dense not nutrients dense. Munsima timangopezamo kukhuta kwambiri komano munsima sipeza ma nutrients ambiri, ndiye kudya nsima in large portion zimapangisa kuti munthu uzingonenepa komanso metabolism yako mthupi ku toilet kusamayende bwino sina makhala kudyesa nsima. So nsima ndi chakudya chimene chili powerful komano knowledge ndi imene ili powerful kwambiri. So tizidya mwa smart, tizipanga mix mofunikira komanso tizipanga fuel moyo wathu mwabwino. So panga like, panga comment komanso mpange share kuti Malawi ina aliyense aonere video ifatu kuzosa kuti Amalawi tonse timadya nsima. Mukhanditse kupambana, tipange subscribe ku YouTube ngati musakutionera ku YouTube, tipange ngati mukutionera ku YouTube, tipange follow ku TikTok ngati mukutionera ku TikTok, komanso ku Facebook tiliko. Just go and search Shamina Narrates mukandiona. Mukhanditse kupambana.